Moilan te nap mei. Teman-e hymn loke tailak, tao shome taowe yop kenang. Wangngoipu üjaopa, üjaopa üyin Kahwang. Nunu shepu teman üyin, yewang yengoipu üyin, yoke shangpu üyin. Hatüo üshei jingne she, nangha Jesu Khrista, teman jingne she phanne phayangki. Hüyange hatüo taitaowe tenap ünyene, nangte ütinglakpu kahtalan, Jesu yami me kemlak jingne, peiye ngohnang. Hüyangpoi yewang yengoipu ma ngohnangki, yelakpe ümeng wene tampha. Nang tangte peipu-a, monghüm üyong, nang me angyange peipu ngohnang. Tüokhei Kahwang, linge yi oklak, nang tangte laiyi oklak, hüyange nang pheite woilak, hatüo üyinne yelakpe linge yi tampha. Tenap, Jesu Khrista tangpem pi me, ünyene teman ünu jingne eppu, hatüo hipak taitaowe, lanshe teman üyin nangte phanne phapei. Minyong phapei, Jesu Khrista teman ünu jingne phanne phapu jingne. Hatüowa jajang japu ne mengne yetamlak. Tüokhei Kahwang, üyin yelakpe nange remind ne meng tampu, yelakpe taitao ne tampu jingne minyong pha. Tenapo Kahwang nang müktishiwalak jingne teman ünyene ten japu loklei taining, tüokhei teman üyin jon phao she. Jesu min me hei nangte phanne pha yupoi, hüyangpoi tüolan üsheopa nang monge yeo. Amen. Moilan hymn number 59 epkei, tenga me tu, tangpem pi me, Near the Cross. Üjai me, kahkeng me. Number 54. 20, hymn number 7. Hymn number 67, 67, Nang Tangpem Paiye. to Calvary. Hymn number 53, 53. jaki-e ngohnang hüyangpoi note yoiyoi ne ngoh tüopu te chingha tüo me teman mong ning neipu ja ngohnang. Sa yelakpe hymn number 55 epkei, hymn number 55. Hymn number 55, At Calvary, Calvary me. Moilan jamshe ünyu yelakpe yonge lokha. Hüpoi teman ünu jingne i maya, teman-e ünu lingpu jingne ite shet. I shüpshe yahtenge shangpu jingne teman meitam, ite yemeipe ma phayangpu jingne teman üko mei ma. Teman khongkümpu mahpu nyi haki, teman lili yoiyoi lamte taiye ngohyangki. Teman khongkümpu-e tüolak ne ngohpu shaoshi yateng, hüpoi Youngwanpa shaoshi ime kene tamyangki. Ite yemeipe shangne tam, hüpoi üne nyaipu phei nan ok. Iye ngao ja nehoi aope-o yengao. Toi eipe ahngpu nyi ha kih-e, ümin khüp eipe nanpu nyi kih. Iye aope-o ngao ja nehoi yengao. I pho hüyange ümeng pha hüyange lilak jingne yah tei. Hüyange i jing ngoikülak yahtu shao aowe-o yeteitüoh, iya teman kahtalan ünu jingne line tam. Hatüo Kahwang ngao ngohnang Isaiah üpong 53, üleng 5 mepu 8 te yao she. Waiwang yemeipe aoshinne, Jesu-a ünanne ine lipu she teitüoh-e. I üjaopa khümjing te, minyong phapu phei yoppe khümlak jingne she pei okteki, moilan te, bumeinok shojing men me pone yahpu ngao jai tamnang. Ishipu tenyih teman phei Kahwang ngao tam halak ya nyanao, manpu Associate Pastor KBCM. Yiloi ahngpu Reverend Yomba, aiwayange bumeinok shojing shaoshanpa shaoshan nyulan, Reverend lan, ünyu KBCM Christian ümeilan. Tenyih moilan-e hatüopa taitam kaiye, moiman ya, yanne, yoiyoi mong me yoppe tan kei she, nan pheng ngao jai tamnang. Lok leipu, woipu khong kaiye, ükhong, khongli mengha ne tamme, nget shape, lok woipu jingne ükhong te mongmei yahpu jai tamnang, Kahwange numan ükhong te lakpe moiman. Taitam-a hat shao te, pheyangpu khei, i yong alak, taitam sha ükhong wang he tailak. Taitam-e nyan ngohpu kih-e, üjao lai iyange, toiwange yoplak jingne, nyuma ichi shaoshan nyu, yate sha hipak epe tamnang. Taowe yop eipe lai ja ikenang. Teman khongkümpu tüolak ne ngohpu shaoshi yateng, hüpoi Youngwanpa-e tüopa shaoshi ime kine tamyangki. Ite yemeipe shangne tam hüpoi ine nyaipu phei nan ok, iye ngao janoi aope-o yengao. Toi eipe ahngpu nyiha kih-e, ümin küpeipe nanpu nyi kih, iye aope-o ngao janhoi yengao. I pho hüyange, ümeng pha hüyange lilak jingne yah tei. Hüyange i jeng ngoikülak yatu shao aowe-o yeteitüoh, iye teman kahtalan ünu jingne line tam. Tao teman phei yop kenang. Hallelujah, hallelujah. Kahtok wangdang üsheitang me teman ünu kahtalan te shüpshe yange kenpupa. Tenyih opa, nangte mengpu Christian kahtalan teman, nange phapu lao hei yaha phei teman shüppe jeme tampu nan jingne, opa nang minyongpu ei. Ünyei ne opa Kahwang üwangne, teman phei woiye keme ngohpu ünu yaha, Nazareth Jesu min me jange teinang, hallelujah opa. O, ütahpa Youngwanpa Kahwang, tenyih kahtoknyu kenphi me nangte mengpu Christian lan-e, üpa Kahwang nang ha Jesu Khrista, tangpe me phanne phapu hatüo taiye tüoyange, nangte yoppe khümpu taitam jonpu nyih, KBCM teman-o jonne tainang tüokhei üpa Kahwang. Opa nang teman phei omkei, hatüo taitam Nazareth Jesu min me jaowe tamnangki. Hüyange taitam lingpalan to Kahwang nang moiman shi. Hüyange nokpupa Kahwang, nyih jei she Youngwanpa Jesu, nang ha Jesu Khrista yi kaiye, teman ünu poiye jaowe tampu teman moilan-e shingnang. Hüyange teman ünu jingne, i Calvary tangpe me shange lipu teman-e shingnang. Hüyange üjao laishipa me teman-e ngenang. Hüyangpoi KBCM Christianlan teman-e, opa Kahwang shingjang shinge, nang shishao me ta angao wante, linge jonne taiwante, nang monghane yetampu toi mapu linge, nang mongmeng ne tampu ngohnang. Tüokhei üwangne opa Kahwang nange teman ünu ümeng, nange poiye jaowe tampa she ümeng janpoi opa. O yenyihpa Kahwang, tenyih hatüo kihpu hipak ümei yetao okpe, nang kahtalan ütam-a lipu mangsheng me sape yonge ngohnang. Hüyange ütam-a hospital me, Opa Jesu paralyze ne menge, cancer TV takyange, mapu kahtalan, juteih mongshangpu phei takpu shileng me ngohnang. Üpa nang Calvary tangpem yi kaiye imante nang healing ne menge tampha. Hüyange nang khümjing te aoyin tak-e shange pei ngohnangki pa. Iman to nange meitam shüpshe pha tam she hüyange Opa. Yoi ünu jingne küpnok me shayange. Opa nang üjao khümjing te yepei ok. Nyu heihalan yenge ok mongmei shita yehao okpe. Aoyin sha te yengohnangki Üpa. Tenyih nang Calvary tangpem te ongpu nyih taitüohpu phei jamshe. Iman jingne yopwante iman monglepe tampha she. Jesu min me yopnangki Üpa. Sha teman-e taitam jone tainang. Jongpa woiyange Youngwanpa lok-e leilak. Hüyange youth ministry lan hanghipa kelai haolak. Hatüo me Kahwang nang üjao yaha üngan wange lamwoi pha. Ünyei ne Youngwanpa Jesu nang shaoshanyu kaiye. Nang ngao lo ngohpu ngaonyu üyong. Temante u üyinglak jingne teme ta pei ngohnangki Üpa. Yatok phei shishao me nang yaha jao lamwoi shi. Wangdang mepu juteih khonjong yate nang pha tam she Üpa. Ünyei ne Youngwanpa Jesu hatüo me. O, yan nang te mengpu Christianlan teman sho te ngohnang Üpa. Hatüo khümjing te peipu-a, nang ngao üpong taowe jaiye yahyange. Yenyihpu taolak jingne peipulan ngohnang tüokhei Üpa. Opa Jesu temante, mengoi shongne tampu, lahwangne tampu. Ünu kupa kahshi Satan, Jesu min me jange tainang, hallelujah. Sha nang yu khei nang üjao yaha üngan wange ma tampha. Nang min me hatüo taitam jone tainang. Tüokhei Opa Jesu nang Calvary tangpem yi kaiye. Teman ngohpu nyu jing üshei me nang üngan wang khai ma tampha she. Linglak toishao teman üyin. Nang yak te sheme tame yopnang Opa nang monge yo. Amen. Ükhong jingne, Kahwang te, taitam jingne she yop tampu, nyuma te, minyong phapu, ngao jan tamnang. Sha taitam me peke yingoh, taitam me pha yingoh yopoi, hatüo me hipak yupu tam ngohnang. Musical piece jingne hipak yunang. Tame ngiphun, sha iman khong te hipak pha tamnang. Kahwange yote phapu hünghao. Haowe, kongki laha phei. Ükhong tangte peng nyane tamme. Loishe me ke shiwan tamme lok tampu ya. Nyi te, ükhong mong me yahpu. Jai tamnang. Taitam te lei iha sha, taitam number 3. Kelei ja, youth ministry. Sha, temngo ne meng kema youth ministry te hatüo hipak ep tamnang. Aope napning ngoi, ngengpa üjinglan hüyange jeyonglan üshei Jesu line tamlak jingne, iphei taiye ngao ngai. Hüyange iman-e i shayange Governor Pilate tangte woipeiye phenne pha. Sha Jesu Governor shishao me yongne tam hüyange Governor-e ite tong. Nanga Jehudilan ahngpa-a? Nange hüke iyangki. Ngengpa üjinglan-e Jesu lamphi li me paopu pho, tüokhei Pilate-e Jesu te nyi she tong. Iman-e nang phei teiye hanghi saki pha, nange jaiya ei. Hüpoi Jesu-a ngaopha ja nehoi yejan, hüyange Pilate yashan. Sha yinyepu mo hipak lep iye, küpnok me ngohpalan yome ja, kahtalan-e ao yulak-ei Pilate-e lantampu wanglam ngoh. Hüwante Barabbas she minpu kahta ja linmang ngaitampu jingne, küpnok me ahngpu hatüo lantamlak jingne i. Numante tao ao lantam phahu nangki. Barabbas hüya yeji ma Khrista she nyikpu Jesu. Aope Pilate ngaophenpu shojing me shote ngoh i sheko-a ite shonne i. Hatüo khakshupu kahta jingne nange hango ta-i, hangjingne tenyih tao i jingne mang me meiyange shangyangki. Hüyangpoi ngengpa üjinglan hüyange jeyonglan-e Jesu toiyange Barabbas lanpha she yutüoh she ükhong te yu. Imnyi yome taowa numante awipa lanlak numan-e mongnangki. Hüma Khrista she nyikpu Jesu te tao hanglinglak shi. Hangne, iye hanghi ümeng lingpu shi. Tüokhei Pilate. Pilate i ngao hangneo yemengpu hüyangpoi ükhong moppu paihi yemeine wangpu ngi-e iye yeng yahpu-a ükhong shishao me yaktu-e i. Hatüo khakshupu kahta jingne üme ümeng yenang. Numan-e hangke mong hüke lingya. Tüokhei iye iman jingne Barabbas lan tam, hüpoi Jesu te shat-uwe jonyang phei me tangpem me eplak jingne phenne pha. Mongjang mepu mongjang. Taowa kane tepu aha. Sheko. Sheko. Ai jingne nang tasap. Numan hüyange Jerusalem hayimlan jingne numan sap ya. Lao, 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 ine tang min pai ne tam lao. Satao. Satao, kem lao, kem lao. Yudi yang ba. Satao, satao. Satao. Hüwante Jesu phei jamshe kuhpa nyi-o tangpem me tak. Nang Kahwang üha she ipu yeji-a. Nang Kahwang üha ne meng kema-a, nang nyinying te yintüoh. Nang Kahwang ne mengpu-a sha-a temante haopha. Hüke tai, tenyih toilak-a shunang. Hüpoi, hango ümeng yenangpu Jesu Khrista toilak-a Jesu. Üyongpa, aope nang wangdang te ngoilak kei tao taitüoh ya. Üting me tao nang te nang. Tenyih nang üphei chingmei nyoi me ngohlak. Sha-a 17 paji mepu 3 paji ngoiye kahtoknyu üshei me wangnyak. Hüyange 3 paji hipak me Jesu-a ingwene i. Kahwang, Kahwang, hangne nange tao winpu shi? Üpa, iman te meng win shi. Iman-e hanghe ling, iman-e hango yeshing. Yangle nangki. Hüwante iman yo mepu kahta jai shükwan me wuwüngti üshi ma-a sok, linglao ja me sha hüyange Jesu te yingne tam. Jesu-a ngao üyong ngai hüyange i lao ma. Iya ting me lipu-a, lainang. Aope an ngoi Jesu mang yulak jingne Joseph pei hüwante Pilate ite phatüoh she ngao pha. Hüyange Joseph-e Jesu mang ya jaoshipu nyikhai me yot hüyange Jesu mang mu-e tam. Hatüo külai kaiye moilan te moiman pha. Amen. My God, to thee, nearer to Shaotepu, Jesu lipu teman mükshao me li ne tamme. Youth ministry kaiye, shangyakke, mongphapu phei, teman pe hao tampu youth ministry te mongmei yahpu, lakpa jai tamnang. Taitam te lei iha, taitam number 4. Hemloklak sha Five Friends khong shangonang imante hipak epe tamnang. Hello, hello, check. Hello, check, hello, check. Leppu üyong phei üngwüng ümei kaiye, khongte ngat sappe lokne tampu Five Friends khongte mongmei yahpu jai tamnang. Kahwange numan khongte lakpe moiman. Hipak lao linge shottupu te tangta tangnang pei, tüokhei pei yo shotpu nyoi me yale yakjin kei, sha teman phei üküm-a taitam ngohnang. Kahwang ngao yah peilak, Nyanao Manpo Associate Pastor, 30 minutes i yah peilak ngao-a, kahtoknyu jingne toipu nyi üha, The Lamb Slain for the World. Sha yate hipak epe tamnang. Moilan te nap mei, wangsham phei i she taipu, tenappu Good Friday taitam woipupa yange, Reverend Nyuma me woiyange aoshin Kahwang te ütinglakpu Konyak Christian lan. Tenyih-a Jesu Khrista-a üyin jingne tangpe me üyin phapu nyih she taitüoyange, aoyin Konyak kahtalan üyong üjoi jao khümjing yim pei teki, moilan te mongmeiye pone yahpu hatüo jaiye tamnang. Teman-e Passion Week taitam, taitam nyi teman-e jaiye peiyangki sha teman lümshepupa hatüo topic teman-e jaiye tailak. Hüyange teman tenap, teman te phapu hatüo topic-a, kahtoknyu jingne toipu nyi üha, The Lamb Slain for the World. John chapter 1, 29 to 31, hatüo pha ngohnang. Taowa, tenap teman te phapu hatüo Kahwang ngao hatüo kih-e inang. Üne nyih John-e i tangte Jesu peipu nge, hüyange i Kahwang nyi üha leitüoh. Aowe kahtoknyu ünu yahteinang, taowe ao jeang hüke i, hatüowa i, kahta ja üphei te peinang, hüpoi i üphei sheyongpupa, hangjingne tao manpupe i ngoh. I ao ne menglak taowe yeshing, hüpoi Israel te i shingne tamlak jingne, taowe yeng me baptiye peinang. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang, tao Kahwang te wong yu yopu hipak yakning. Hallelujah. Üyin wangdang Kahwang Üpa nang te minyong phapoi. Tenap Üpa nang ünu kahtalan teman jingne she, nang üyin Calvary me, nang üyin phane phapu nyih taitüoyange, tenap hatüopa nyoijing me nang nyi halan teman shepejam ngohnang. Hatüolan tang me wangdang Kahwang nang shaoshanyu taowe, nang ngao saki ne mengning. Pa nang üjao yaha, tokpei shishao me nang lümwoi tampha-o she, wong yenangpu jingne nang mepu wong nganyu-e, Nazareth Jesu min me yoppoi, tüolan-e she yupa nang monge yo. Amen. Teman, tenap teman te phapu hatüo context. Hatüo context te teman hanghipa yaphan me, hanghipa nyoi me, hangke ipu hipak me, John-e hatüo ngao ipu shi she teman-e hatüo te lei yeha. Hatüo context te lei wante, John the Baptist konnyüopa, iye konnyüo ngaolaiye peipu hatüo jaiye, mapu kahtalan Judea hüyange Jerusalem chingnyu mepu kahtalan ma i ngao jailak jingne peiyangki. Hüyange mapu kahtalan iye John-e ngaopu nyüo leipu jaiyange mapu kahtalan iman monglüp, hüyange imante Jordan yengyin me John-e bapti tamyangki. Aope Jews leaderlan-e hatüo ngao jaiya pei hüwante, iman-e hatüo John-e aohe hanghepu kahta she hatüo yonge shinghu, tüo jingne iman-e Levilan hüyange priestlan, ngengpalan shonne, John te iye aohe she ilak jingne she tonglak jingne shonyangki. Hüyange iman-e John te, nanga aohe shi, nanga Elijah she tongyangki. Hüwante John-e, taowa Elijah ne yeje she i. Hüma nanga aohe shi, hipa she i. Hüwante, taowa hipa ne yeje she i. Iman-e ünyo jamtong hüma nanga aoshi, temante ipha. Aoyinne teman shon, imante teman-e nang jeng hangke ilak shi. Hüyange nanga aohe she ilak shi she iyangki. Phariseelan yo, kahta ütam shon hüyange iman-e John te tong. Nanga Messiah ne-o yejepu yang, Elijah ne-o yejepu yang, üne-o hipa ja ne-o yejepu yang, hüma nange hanghipa wong phei, hanghipa authority phei nange bapti ne tampu shi te she John te yonge ite inquiring ne mengyangki. Hüyange hatüo inquiring ne menge ngohyang phei nyih. Üne nyih John-e i tangte Jesu peipu nge, hüyange i, Kahwang nyih ha leitüoh, aowe kahtoknyu ünu yah teinang, taowe ao jeng hüke i, hatüowa i she. Jesu i tangte peipu ngeyange, hatüowa Jesuwe nyih ha ngohnang hüyange, hatüo i kaiye, tangpe me i lipu kaiye, kahtoknyu ünu yah ütailak she ipu, hatüo ngohyangki. John-e Jesu nyih ha hüyange Jesu tangpe me lipu kaiye, Jesu i kaiye, kahtoknyu ünu yah ütailak she hatüo declaration ja phapu teman-e ngenang. John-e Jesu te nyih ha she ipu-a, nyih ha, yonge innocent, yonge iya sinless, righteous, hüyange yonge nyimeipu, winjaipu, hatüo te leppu ngohnang. Hüyange Jesu-a Kahwang nyih ha, the Lamb of God ngohnang. Iya üjao, hüyange ine nyaipu phei, ipa winjaipu phei, tangpem te ngoiye shanghei pongpu nanne, yonge ine nyaipu phei, tangpem me ünu kahtalan teman jingne liyangki. Old Testament me teman-e leiwante, kahta Youngwanpa ngaokeng menge ünu ompu ne meng ma, ütu üshang yenangpu yinmok nyi ha ne jia, yon ha ne jia, mahu ha ne jia, hatüo ngengpalan tangte ya üpeiye, wümjong me hatüo toiye, hatüo i wümjong me shoke tamyange toitopu, ünu tanne tampu hatüo Mosaic Law me hatüo Mosa ngaokeng me Old Testament me hatüo practice ne menge ngohyangki. Ütu üshang yenangpu yinmok i phei ünu tan tampu te leppu-a, ünu yenangpu Jesu Khrista, righteous, yonge jao shapu, ünu yenekpu, hatüo Jesu Khrista, tangpe me lipu kaiye, kahtoknyu ünu kahtalan, kahtoknyu yinne tamlak, hatüo te leppu, hatüo pure blood phei, kahtoknyu yinne tamlak jeng ipu ngohnang. Levi toishao, Leviticus chapter 17:11 me teman-e leiwante, hangjingne üyin ngohpu yinmok lili me üyin-a i me ngohnang. Hüyange tao jingne Youngwanpa numante hüke i, khongkümpu-a kahtalan jing ünu yah tailak jingne, wümjong me shoke tamtüoh she ngaokeng pha, i hanghipa üyin ngohnang, taowe ünu tan tampu lingnang she Leviticus me hatüo Mosaic Law me hatüo jone ngohyangki. Old Testament me ünu tan-e tamlak jingne ütu üshang yenangpu yinmok wümjong me i shok tampu kaiye ünu tan-e tampu ngohyangki. Hüyangpoi yinmok i toitopu-a hatüowa just for a year. Wangpeng ja jingne hei tan-e tampu she inang. Hatüowa jao shashe pui tampu yeje, ünu jao tampu yeje hüyangpoi wangpeng ja jingne hei cover ne mengpu, ünu te cover ne menge tampu hei ngohnang she inang. Tao jingne ngengpalan-a wangjei she topu phanang, wangpeng lep iye hatüo ünu taitüo ne tamme, hatüo ünu jingne wangjei she yinmok ya üpeiye, wümjong me i shoke tamme ünu toitopu hatüo ngohyangki. Hangjingne, ünu jaowe tamlak jingne, yinmok iya perfect ne yeje. Hüyangpoi ünu yenangpu, üjao, righteous kahta i kaiye hei jintepu jingne, kahtoknyu ünu, kahtoknyu kahtalan ünu jaowe tamlak ngohnang. Hüyange hatüowa Jesu Khrista yi phei hei jaowe tamlak ngohnang. Hebrew chapter 10:14 me leiwante, hangjingne ja me topu kaiye, iye jaowe tampalan jinte üküm yenangpe wangngai tamnang she ipu teman-e ngenang. Yinmok nyi, yinmok i, hatüo toitopu pha ngohwante, wangjei she toitopu pha ngohyangki, ünu tan-e tamlak jingne, hüyangpoi, Jesu Khrista tangpe me, ja me toitopu kaiye, jaowe tampu she inang. Hüyang, tangpe me kahta toipu-a, Jehudilan wanglam ne yeje, hüyangpoi hatüowa Romanlan wanglam ngohnang. Hüyange hatüowa criminalslan, kahta toipalan, ünu toilinge ngohpalan, hüyange winye jaipu, ünu ümeng kahtalan toipu wanglam ne ngohyangki. Hatüowa Roman wanglam me hatüo kahta ümenglante capital punishment pha tangpe me tak toipu hatüo ngohyangki hüyangpoi. Jesu Khrista hango ümeng yelingpu, ünu yo-ompu hatüo Jesu Khrista, the Lamb of God, teman ünu jingne tangpe me linne tamyangki. Scholarlan, Oxford University mepu scholar ja nyanpu hatüo ngeyangki. Jesu Khrista peipu sha teman-e külei me ngepu hatüo tangpe ma 135 to 150 kg weight ngohnang she inang. Hüyange Jesu mei ji ipum me, mako, Jesu te shatpu mako-a 5480 mako ngohnang she inang. Hüyange hatüolan yom me tok back hatüo i jing tok sha me yonge mako shelupu deep wounds 150 ngohnang she inang. Hüyange Jesu shang me hu tappu hatüo mako-a 17 mako ngohnang she inang. Tüotok te ünyu yenglipu-a iya 6 hours. Kahtalan, ünu kahtalan, kahtoknyu yelak jingne shangpu she inang. Hüyange tüotok te i Golgotha te yoi tak-e toilak hatüo tangpem paiye ongwante i three times lüm me ye tapu she inang. Sha teman yong me ye ngeyangki. Jesu pum mepu iya 4 to 5 liters yanne taipu she inang. Hatüo khongkümpu shange pongpu-a, i paopu jingne yeje, hüyangpoi kahtoknyu yelak jingne Jesu Khrista shangpu teman-e ngenang. Aope Matthew 27:15-26 me leiyapoi, sha teman-e külei me ngai ngepu kih-e, yenyihpu mo hipak lep iye, küpnok me kahta ümenglan pho angpu hatüo ngohyangki she inang. Kahtalan-e aohipa yu Pontius Pilate-e hatüo lanne tampu. Ükhunge aohipa criminals, aohipa küpnok me ngohpu hatüo kahta lanne tampu nangki hatüo yu, hüyange ima Pontius Pilate-e hatüo lanne tampu hatüo ngohyangki. Hüyange hatüo hipak me Jesu Khrista pho ngohpu hipak me Barabbas she minpu criminal kahta jao iyo küpnok me pho angyangki. Kahta ükhong jam me iman-e Pilate-e üshong me lingpu kih mu lingpha she iman-e tongyangki. Tüokhei Pilate-e ükhong te i, taowe numante Jehudilan ahngpa lanne tamhupu-a she tong. Hüyangpoi ükhonge Barabbas lanne tampha she üngwün ne i. Pilate-e ükhong te nyi she ngao, numan-e Jehudi ahngpa she nyakpu te hanghi linghu tamnangki she i. Hüwante iman-e ükhong-a üngwün-e janyangki, i tangpei me taktüoh sheyangki. Hüyangpoi Pilate-e Jesu Khrista hango ünu ye-ompu üjao she taiyange, iye hanghi ünu ompu te, hanghi ünu lingpu te she janpu teman-e ngenang. Pilate-e imante ünyu jamtong. Jesu, numan-e aohipa lanhu tampu shi she iwante ünyu ükhonge yelakpe üng shewan shewan she iman-e Jesu tangpei me taktüoh, hüyange Barabbas lanne tamyangki. Jerusalem te Jesu Khrista okke Palm Sunday me ongpu hatüo kahtalan-e David ha Hosanna she Jesu Khrista te yonge minyonge yi ino ne yahpulan-e mu Jesu Khrista tangpei me toitüoh, Barabbas lanne tamtüoh sheyangki. Barabbas-e i ünu jingne Roman wanglam kih-e iye tangpei me takke toilak-a 100% shu ngohyangki. Hüyangpoi Barabbas ünu kahta pa hi lanne tamyange Barabbas lihahpu hatüo nyoi me Jesu Khrista tangpei me takke liyangki. Hatüo te leppu-a teman ünu jingne, teman lihahpu nyo, teman shanghahpu, teman-e kihahpu hatüo hangki-a Jesu Khrista kihpu kaiye ünu kahtalan temante üyin pha tampu hatüo te leppu ngohnang. Hüyange kahtoknyu ünu me ngohpu-a teman-e tüohahpu hatüo punishment, hatüo capital punishment-a Jesu tangpei me kihpu jingne temante üyin pha tampu, yenyihpu pha tampu hatüo ngohnang. Kahtoknyu kahtalan ünu kaiye Jesu Khrista tangpei me mantakpe Kahwang phei teman relationship distance ne menge ngohyangki. Teman ünu lingpu kaiye üpa Kahwang phei teman yane ngohyangki yangpoi Jesu Khrista tangpei me lipu kaiye menge ngohyang phei Phanne ngohyangphei ha, Jesu tangpe me lilak-a Old Testament me mu ite ahngpu she teman-e nge oknang. Tenap ipu, Isaiah 53:4-5 me leiwante, Jesu-a ünulan yelak jingne, i üjao yi tangpe me i shangai ponge lilak hatüo teman-e ngenang. Isaiah 53:4-5 me leiwante, hüpoi teman jingne menglak shaoshipu, teman-e yaha shepu, shangpu iye kiyangki, tüolan khongkümpu aowe, aope-o ngaiyahpei i shangpu-a, Kahwang mepu peipu shaoshi she teman-e tai. Hüpoi teman ünu jingne i maya, teman-e ünu lingpu jingne ite shet, i shaoshi yatenge shangpu jingne, teman meitam ite yemeipe ma phayangpu jingne, teman üko meitam she inang. Teman shanghapu na leiye, teman lihapu na leiye, Jesu Khrista teman jingne shangyangki. Teman shanghapu, teman shaoshi hahpu na lei me, hatüo nyoi me Jesu Khrista teman hangki yahyangki. Jesu Khrista teman jingne shangai ponglak hatüowa teman-e Old Testament me nyanpu hatüo ngenang. Kahwange kahtoknyu te jamloiye kenpu jingne, hatüo kahtoknyu te iha Jesu Khrista shonpu she inang. Kahta saha yelak ne yeje, hüyangpoi kahtoknyu te hüke kenpu-e she teman-e John 3:16 me hatüo ke ngenang. Kahtoknyu khongkümpu yelak jingne she Jesu Khrista iyi tangpe me pha lipu ngohnang. 1 John chapter 2:2 me leiwante, hüyange i teman ünu jingne yinyi tampa ngohnang, hüyange teman ünu jingne sha-a yeje, hüpoi kahtoknyu nopu jingne ngohnang she inang. Kahtoknyu nopu jingne Jesu Khrista tenyih Calvary tangpem me üyin phanne phapu nyih ngohnang. Hüyange Jesu yi kaiye, Jesu üjao yi kaiye kahtoknyu yinne tampu hatüo ngohnang. Old Testament me aopu teman-e, the blood of lamb, nyi üha yi jeng te leiyahpei, Exodus woitem me teman-e yong meiye ngenang. Israellan Egypt kahtok me, Egypt kahtalan yak me 430 years slave ne mengyange, ra ne menge ngohyangki hatüo hipak me Youngwanpa, shaona pen, 10 plagues shonyangki. Hangjingne Egyptlan-e Israel kahtalan lanne yetampu jingne, shaona pen shepupa me, Youngwanpa Mosa hei Aaron nyi te ngaopu-a, hango ütu üshang yenangpu nyi üha, Israellan yoiyoi noksha phei shuwe toitüoh hüyange, Israellan noksha khongkümpu te tashap hei taten moinyi ütang te photüoh. Hatüo the blood of lamb, nyi üha toiyange hatüo i photüoh she iyangki. Hüyange, numan aowe-o napning te ngoi she yoinok taphen shong kaiye yulak she, Kahwange Mosa hei Aaron nyi te ngao tamyangki. Hangjingne tüoya tao Egypt kahtok lene tailak hüyange, Egypt kahtok me üwangpa ne pupu halom hüyange, üwangne pupu yinmok khongkümpu taowe toilak sheyangki. Tüokhei Israel kahtalan-e nyi üha toiyange, nyi üha yi iman-e yoiyoi taphen tashap te phoyangki. Pharaoh me Egypt kahtalan noksa me, üwangne pupu hayimlan ünyu üwangne pupu yinmoklan Youngwanpa khongkümpu toi tamyangki. Hüyangpoi nyi üha i pho ngohpu Israel nokshalan te pa, hatüowa Israel noksha she shinge Youngwanpa hatüolan pane tüohyangki. Tüoyang phei me Israel kahtalan Egyptlan ra ne ngohpu hatüo lanne tamyangki, hüyange Promised Land te ngoiye, Canaan te ngoiye, iman woiye pei tamyangki. Hatüo te leppu-a Israellan nyi üha yi phopu jingne, imante lipu peine yetampu-a, Kahwang nyi üha, Jesu Khrista i kaiye, temante yinne ahngpu te leppu ngohnang. Hüyange Egyptlan-e pho ahngpu, rane kappe pho ahngpu hatüo lanne tampu-a, Jesu Khrista teman ünu kahtoknyu ünu temante pho ahngpu, hatüo ünu me teman ma ngohpu hatüowa Jesu Khrista Calvary me i yi phapu kaiye wangnyakpu peipu shinang. Hüyange hatüowa pen menyi paji mepu-a, lam paji te ngoiye wangnyakpu, 3 hours mong me wangnyakpu shinang. Hatüowa ordinary solar eclipse wangnyak ne yeje. Hüyangpoi hatüo wangnyak-a, the darkness was a sign of God's curse upon sinful mankind she inang. Hatüowa wangnyak-a, teman kahtoknyu ünu jingne phapu, peipu hatüo sign, hatüo ünu wangnyak she inang, hatüo wangnyak sign-a. Kahta nyuha ünu jingne, Kahwang jing presence, kahtoknyu mepu yane taipu, hatüo wangnyak ngohyangki she inang. Entire world history me, Jesu man liwante-o, hatüo kih-e wangnyak jeji man peipu. Ünyu Jesu liyang peipu, hatüo kihpu wangnyak-a jeji man peipu. Hüyangpoi, hatüo nyih-a, 3 hours mong me, kahtoknyu üken phi me wangnyak peiyangki, hatüowa kahtoknyu ünu jingne. Hüyange, lambaji hipak me Jesuwe ngao üyong phei üngwünne iyangki, Eloi, Eloi, lama sabachthani? Hatüowa Aramaic ngao ngohnang. Hatüo te leppu-a, A Kahwang, A Kahwang, hangne nange tao winpu shi? My God, my God, why have you forsaken me? she Jesuwe ipa te ngaoyangki. Jesuwe hatüo hangne ipu shi she ipu ne meng kema, Jesu tangpe me ngohwante, for 3 hours, God turned his face from Jesus she inang. Hangjingne, Jesuwe hatüo tangpe me, ünulan, ünu, kahtoknyu ünu, iye ki ngohpu jingne, ime ünu ngohpu jingne, kahtoknyu ünu-a Jesu tangpe me ki ngohpu khei, ilao man mahpe, tao jingne, Jesu mepu, ipa Kahwange 3 hours yane taipu she inang. Jesuwe kahtoknyu ünu, kahtalan ünu jingne, wangnyak peipu, kahtalan, Kahwang presence yenangpu ne meng kema, kahtalan shanglak hatüo iye, iyo experience ne mengpu she inang. Ünu kahtalante Kahwang mongshipu, Kahwang mepu phoipu, wangnyak Jesu tangpe me experience ne mengpu she inang. Gethsemane me, Gethsemane pisa mepa, Jesu yoppe ngohwante, ipa wangdang Kahwange, wangdang shongmokpa, shone taiye ite wongpha tamyangki, ite jamyangki, hüyangpoi, tangpe me, Jesu te jamlak-a ao yenangpu khei, ite comfort ne menglak-a ao yenangpu khei, ipa nyoi, ite forsake ne mengyangki, ipa nyoi, i mepu yane taiyangki. This was the price that Jesus paid to redeem us, to deliver us from God's wrath. Hatüowa kahtoknyu, kahtanyuha, ünu jingne, Kahwang mongshipu mepu lan tamlak jingne, ünyu, Jesu-a, hatüo price-a, hatüo ümi-a, tangpe me, ki tangpe me pha tampu she inang. Jesu tangpe me take ngohwante, ngaolai ütah te ngailak jingne, Jesuwe, kengphatlante tao yeng linangki sheyangki. Hüwante, kengphatlan yo me, kahta ja-e, linglao ja me, shayange, üshi yeng Jesu te jeppe tamyangki. Aope Jesu hatüo jep yahpei, i ngamkhok-e taiyange i hatüo me, "It is finished." Greek ngao me tetelestai. Toi tamteki she iyangki. Greek ngao me tetelestai, meaning paid in full. Shaaji linglak hango yenang. Shaaji üjing toi-a kahtoknyu mepu khongküm shoteki she ipu hatüo ngohnang. Ipa kahtoknyu te hanghe jingne shon, ünu kahtalan yanne tamlak jingne shonpu, i jing mission shaaji fully accomplish ne mengpu hatüo te ipu ngohnang. Tetelestai. It is finished she iyangki. Hüyange ünu ümi-a tangpe me lanshe pha, the debt of sin was paid in full she ipu hatüo meaning ngohnang. Hüyange Old Testament me ite ahngpu, Jesu tangpe me lilak hatüo Old Testament me ite ahngpu, hatüo ütah te ngaiye, hatüo toi i jing toi shopu she ipu ne ipu ngohnang. Tüophei me aope Jesu tangpe me lao ma yahpei, tüo hipak me khakshuwe Jerusalem tang temple mepu jotnyi, curtain hatüo shongyange ngohpu, nyi ne hete. Hüyange longnyulan khao she inang. Jerusalem temple ümong me. Ünyo ülaopa ja ümong me, hatüo curtain nyi shongyange, hatüo room ja ngohpu she inang. Hüyange hatüowa most of the holy place, hüyange high priest lan-e ong okpu she inang. Hüyange Jehudi wanglam me hatüo nyoiya the most holy place, ünyu jaopu yo me she jaopu she tainang hüyange. Hatüo me Kahwang presence ngohnang she iman-e ütinglakpu ngohnang. Hüyange hatüo nyoi te aohe-o ongpu ye-ok. Hüyangpoi the high priest lan-e ongyange, hatüo me wangpeng me ja me hei ongyange, hatüo nyoi me ünu tane tampu. Yinmok, ütu üshang yenangpu, yinmok üyin ja toiyange hatüo me i phei ünu tane tampu, once in a year ngohpu she inang. Hüyangpoi Jesu tangpe me laomahpu hipak khakshuwa, Jerusalem temple me yoi yoi ne tamme ahngpu hatüo jot nyi curtain, hatüo het-e tamyangki, top to bottom het-e tamyangki. Hatüo te leppu-a shaaji the most high place pu nyoi te, high priest lan onge kahtalan jingne yinmok toiye, hatüo i phei ünu tane tamlak wongpong ne yeje. Hüyangpoi Jesu-a kahtalan ünu tane tamlak jingne final sacrifice, ükümpa ünu toi topu ngohnang hüyange Jesu yi kaiye, tenyih me tange khongkümpu kahtoknyu jaowe tampu, kahtoknyu ünu mepu yinne tampu she ipu hatüo ngohnang. Hüyange Kahwang üha, Jesu Khrista, the Lamb of God, tangpe me kahtoknyu kahtalan ünu jingne phenne phapu jingne, Kahwang hei kahta nyipa me chingmei pha tamyangki. Hüyange hatüo sha yeje, temante hatüo nyi het-e tampu-a, the most holy place, yoi yoi ne ange tampu hatüo nyi het-e tampu-a, Jesu Khrista lipu kaiye, hatüo hipak me mu, hatüo hipak me wange, kahtoknyu kahtalante wangdang ahngching lamnyu haowe tampu, teman ünu winne tamyange wangdang ahngching lamnyu haowe tampu she inang. Jesu Khrista tangpe me lipu phei jamshe curtain hetpu-a teman jingne mongmeilak ngao ngohnang, hüyange teman jingne wangdang lamnyu haopu ngohnang. Jesu tangpe me toiyang phei me tenyih teman-e yoi yoi ünu Kahwang phei direct confess ne mengpu oknang. All wante, ngengpalan shongte hei peiyange, ngengpalan hei taowe ütam ja ünu paopu ne meng kema, taowe yinmok ütu üshang yenangpu ja ya peiyange, ngengpalan-e üjing ünu tane tampu ngohyangki hüyangpoi sha, Jesu Khrista kahtoknyu ünu jingne i tangpe me liyang phei me, shaaji teman-e teman ünu wilak jingne she ülao ngengpalan wongpong ne yeje. Hüyangpoi teman hanghe ünu teman-e paonangki, teman me hanghe Kahwang phei ngaohu nangki, hatüowa teman direct Jesu Khrista phei ngaohu oknang. Hebrew chapter 10:19, 20 me leiwante, tüokhei jaihe naolan shaaji Jesu i kaiye teman üjao nyoi te onglak monghümpu ngohnang. Ülapa, hüyange üye lam hanghepa iye teman jingne jotpu nyi kaiye hüke i yi kaiye epe tam she inang. Kahwang nyi üha, Jesu Khrista kahtoknyu kahtalan ünu mepu yinne tamlak jingne tangpe me shanghei ponge lipu kaiye, Kahwang hei kahta nyipa me teman relation ünyu tam jam reconnect ne menge tamyangki. Pungao ja i jaipu-a, hipak ja me naha ja ipa te birthday gift, i jing birthday, hatüo birthday gift. Üjing birthday me nange hanghe phalak shi she ipa te hüke tongpu she inang, hüwante ipa teman hipak ngoine tamtüoh she ipu she inang. Hüyangpoi, unfortunately, hatüo naha hipak ja me nyih ja i faint ne mengyange hospital te yah-a taipu she inang. Hüyange doctors lan-e hatüowa, hatüo naha jingne shaaji monghüm yenang hangjingne iye heart failure ne mengpu yang sheyangki. Hüyange hatüo naha ipa te, üpa hüma taowe lilak-a sheyangki. Hüwante ipa, nang yelilak, mongta shang nang üyin me ngohlak sheyangki. Hüyange hatüo ipa, iha te a-e laiye, yonge mong te tak-e mükphi ngai shenang. Hüyange yelakpe iha tongyangki. Hüma tao yelilak she ipu nange sure-a she jamtong. Hüwante ipa, mongta shang. Nange meiye tailak ja, hüyange nange üyin me ngohlak ja she ipu she inang. Hüwante, aope hatüo naha heart surgery yahyange, nok te yiya pei. Ipa nok me i jingne letter ja nyanne ahngpu she inang. Hatüo letter nyan wante, ipa ipu-a, nang jing birthday me nange hanghepa gift nang te phalak kai she ipu. Hatüowa üjing gift mongjang-a nang te pha tepu yo she ipu she inang. Ipa i jing mongjang, iha üyin me ngohlak jingne donate ne mengpu-a, ipa iha te jamloi kenpu jingne, iha line yetam hupu jingne, iha üyin me ahngtam hupu jingne donate ne mengpu ngohnang. Aope teman-e Bible me Genesis to Revelation ngoiye leilak kai, hatüo khongkümpu me Kahwange temante kenpu hüyange teman mahne yetam hupu, ünu me teman line yetam hupu jingne, temante kenpu jingne nyikpu ngohnang, nyanne ngohnang. Hüyange teman yinne tampu, temante kenpu nyanpu ngenang. Hüyange Jesu kahtoknyu yelak jingne, tangpe me lipu nyih Good Friday-a, it is all about the love of God. Tenyih-a Jesu-a temante kenpu nyih, hatüo jingne i yin phane phapu nyih ngohnang. Hangne tenyih-a Jesu toipu nyih Good Friday she nyikpu shi, kahta toipu nyih-a sappu nyih ngohnang, mongmengpu nyih ngohnang. Tenyih-a Good Friday ne yejipe Black Day she nyih hahpu khei. Kahta ütam lipu ne meng kema. Hatüo lipu nyih tai ütaopu nyih-a teman-e sappu nyih, mongmengpu nyih she yahnang. Hüyangpoi tenyih-a Good Friday she teman-e yahnang. Jesu Khrista lipu nyih-a Good Friday she yahpu hatüowa hanghe shepu ne meng kema. Hatüowa kahtalan teman ünu tangpe me Jesu i kaiye jao tampu. Hüyange teman liyahpu nanleine temante iye üyin pha tampu. Hüyange temante salvation pha tampu. Mongmei nyih hatüo Good Friday nyih ngohnang. Teman-e teman jing yeje hüyangpoi Jesu Khrista tangpe me teman ünu jingne i phane pha shakyang peilan ngohnang. Teman-e teman yoiye taipu kih-e ngohlakpa yeje hüyangpoi Jesu Khrista jing ngohnang. Jesu tangpe me lipu-a i ünu jingne yeje, iye paopu jingne yeje, hüyangpoi the Lamb of God, Kahwang nyi-a, kahtoknyu yelak jingne, nang ünu me yeli tamlak jingne, nang yelak tamlak jingne, hüyange kahtoknyu yelak jingne she lipu nyih ngohnang she taowa hatüo tamhan tamnang. Moilan te Kahwange moiman. Hangke, taowe nang ünu nanleine, hang ünu meng ei nangpu Jesu Khrista, shange pongpu phei tangpe me line tampu, jeng wang ngoiye, ükhong te üpong taone tampu jingne she, ükhong ümong me yahpu nyanao te lakpe minyong phapu ngao jai tamnang. Nang üyin he toi she toilakpe Kahwang moiman. Sha taitam showe peinang, toitam me loklak jingne she moilan hem 488 epkei. Hatüo ep ngohwante, taitam me meitam pa ke ngohpu moilan, aowe shaipa ompu jingne, üno taitam me hipak üte yang yapoi. Taitam meitam pha yang yapoi, Kahwange nangne phapu hüngao, kai ükhong mükishiwa tampu nyanao nyi te, ükhong ümong me yahpoi lakpe jai tamnang, üno yelakpe, hükepu kanshap hanmong me, taitam lingpalan-e, ütüo taitüo hatüo taitam peke tampu jingne she minyong phapu ngao yelakpe jai tamnang. Hem ep shopu ne meng kema moilan yonge lokha. yoppu me, teman-e taitüolak jingne. Sha yopnok yanyange, bumeinok shojinglan, teman KBCM member ja, lipu taitam namnolak ngohnang. Lipupa jingne she taitam me shote ke hüyangpoi tüote unok shalan jingne she teman-e monghüm toloimei yoppu me jam ha. Ünyu sha kansap hanmong taitam shao nyi to ngohnang, ngaiya hei hannyu nyi she. Hatüo nyi me hükepu li me ümangpongpu yengailak jingne, juwan shemei she. Ange tampha, waiwang shemei shepu, hipak ne menge tampha she yoppha. Ünyu üküm ne, hatüopa taitam, i jaopa te yoppeng, ükongwangpu kih-e loi shemei shotam jingne she Kahwang te minyong pha yoppha. Üyin jingne laklak jingne she teman phei, Paje Bumen, Associate Pastor, Chinga Fellowship te tonge tanang. Moilan yoppha. Üjaopa, üjaopa, üjaopa üyin Kahwang. Moiyongwanpa hatüopa taitam jingne hipak laowe yoppe tanyangki ünyu. Hatüo taitam Youngwanpa nangte yopyange wangpu kih-e japhi me ja she yah taiwante, nang omyangki tüo jingne nangte hei minyongpu phapoi. Kahtoknyu kahtalan, ünu, yashalak ne ngohpu hatüo lili poi jao tamlak jingne, wangdang opa nange nang ha Jesu Khrista kahtoknyu te shonpu kaiye, nangte ütinglakpalan, nang tangte monglape peipalan, ümeng janpalan, ünu janpalan te, yashalak ne nange ünu wüne tampu üyong jingne nangte minyongpu phanang. Nang ha Jesu Khrista lipu taitüoyange, tenyih kahtoknyu ükan phe me hatüo kih-e nyoipu KBCM-o nangte minyong phapu phei, Jesu Khrista toman jingne li she taitüopu phei hatüopa khümjing me jamyange, nangte minyong phayange, üne-o Youngwanpa nangte yelakpe toman-e minyong üyong yelakpe nangte minyong phalak jingne, teman juteih me, yaha me, ihei me, me nang yelakpe wongnange tampu nange shonne tampha. Nangte yoppe wangpu kih hatüopa taitam japhi me ja she yah taiwante nange paopu jingne yongpu jingne minyong phayange, üne-o sha tongpu taitam nyi-o nang shongte yahpeiyange, shemeipupa me hatüopa Passion Week taitam lili sholene tampha-o she, üne-o hatüopa taitam shemei she sho tampu jingne, yantaipu opa nang mo moheman nyuwe Jesu Khrista min me yopnang, tolan-e she me opa nang monge yao. Amen. Opa.